Golden Jubilee celebration Karbi festival laso asai angdeng kapi chunjie pansi pini mai kang ni lapen ke ceng sia mai bang ke Karbi aron ban Karbi kapi jo tum si cingrum mai laso cingrum jie bang ke Karbi kapi jo kacingrum la ke mo ningkan kini Januari ceklu sidoiji Pasri ke aceklu, pula suhur ke lagni bak, abang tukang pila aron ban, ke klam ke kroy tum an, masu cetong ji, lapen ke asama cipini sar pan le hang nang kusipini, aron ban ke kroy tum an, Karbi, empu mukrang dorbar pen cenglok, Karbi, ke KCA, Karbi kurusar amai. Lapen ke Karbi Hongharia mai pen cenglok aron man ke krai ho Karbi tum hu pusar bisar pen ke kroi adhorom hala so adhorom aso kapai je thang je phan pir thie long ka chepet kapai je thang je phan si pinia bang ke khung sai mai chingwai lo la si sipet lo le tum je Januari ceklo bang ke lakni bang armu cetong po hala so silitum dak khung sai mai do po koson silitum aron ban ke kroetum anta koson silitum ke bang jia sayang dengan ke koson si ning sipet pen etum ke klaim thekjima la haya sayang dengan api chunjima la solam si chingwai la pen ke second meeting bang ke la ke Golden Jubilee celebration meeting non ke bang ji tada seltalina ningkan katalonji Karbi disunim surong aje laso asayang deng koson si kapi chunjima dake ritual luhi sarpo ke hanga bang ke lata ke President of India fansi thokpon no lapen ang partame Central Minister Art and Culture pen chenglok Norris ke doana Chief Minister aluhi sarpo hisap si asayang dengan tame hang nang pusi chuparai lo lapen ang partame Foreign Embassy tumta bang poku dan itu umpan bilta nang pacini lo nasi lahai alama puthat ani tum pini chingmai ponno lapen hoda ke claim ke dam dia sayang dengan kapi chun dia fansi pinya mai bang ke chingmai ponik lo mane abarim ke kroy tumana phala amian bang le no abarim Karbi kapi jo kacing rumah mai